Kadokave akorte lapen ingjirdan aphanta arni kangsam mate ajo kardom kadokave aphanta pajir-iklo, kardom. Non arni kangsam apor mate ajo apor neli labangso alamarjan kabondaji lake ilitum Karbi Anglong arat chari anghoi thak kangni atum an aphansi neli jasemet kejongdamji aphan ninghanglo. Lalo labangso kechesong ajoine avi aphi kibunang lake komat ajoinelo, komat kechokche ajoinelo. Lake rat atum le kechokche kali, lake anghoi thak mate sera thak kangni abangphu atumsi kechokchelo. Alangtum akechokche alanglitum aron alo itum aphan ipidet ta kechari thekthe. Labangso ajoksi pini arni sitame ilitum ivi iphi kithi kechang ilitum chetong nangverlo nang. Jut un-e, pleng un-e. Lasi atumi alom asonson kepho ke KAAC CEM abangsi thidun nangpo lo. Lapente Amarsing Tisso ta thidun nangpo hadak. Lapente meme hingnono orlangno keklem Ingleng sangho ta thidun nang hadak. Athe alanglitumsi Karbi Anglong kechari aphansi alanglitum kethur mati di. Sera anghoi thak kangnilo. Si alanglitum kechari thekthe, kengsang aso akhei aphan kepalom ajok, kengsang asosi ilitum aphan edongthip eberthiplo. Sangprot kepi avo imek nangkangthok puke non theklongdaklo bo Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso. Nanglitum theklonglo bo. Nanglitum kechepajok plot ta theklo. Arnisi sonson kepho nangchivek abang Tuliram phak. Lata katjuiset. Methan langno kekorchot ta kali. Nangliphan ke monit atum nangkangthok nangkehijim pensi nangli kethipo. Nangli kethi nangning ingsamjin pen thilongle. Anghoi athak kangni atum an he. Nanglitum nangning ingsamjin pen thilongle. Nanglitum neli nangchechar-et. Nanglitum ha. Athe konane kedam pensi nanglitum phoset phopratpo. Karbi Anglong aphan diya chohang non, ne thekthelo, ne klem thekthelo apot ne ri chirunglo, ne arpu pen ne suntukpo pu Karbi Anglong arat aphan hodai vet non Karbi Anglong arat atum klempo te kali, non ta klembomlo. Nanglitum arpu pen che-o nangji klem thekthe, klem manme aphak abi adohoi. Karbi aphan kecherai ke, kechari kom kali, pasung le pasung. La methan jonni ajoine si Karbi Anglong arat atum kesung nang. Ejon ke Himanta lo, ejon ke Tuliram. La jonni amethan ajoine si Karbi Anglong arat aphan pakruhak. Labangso amethan jonni aphan langri non, 1 inch ta nanglitum a-chance kedo aling e komarli. Langri non lapen no mercy lo latum aphan ke Karbi Anglong ahotur binong lo. Lasi Karbi Anglong ahotur amonit aphan lo pulotangte map nangne, diya ta diya nangne. Me print dun nangpo. Akereng mat. Ko-an aningkan pen lone kachesong, ko-an aningkan pen lone avi aphi kibunang. Nangli sopo, Nangli sopi, nangli su atum non ason son phodun set nangli kopilo kamathaji? Nangli ning aduk avedetji ma? Anghoi thak sera thak kangni atum he. Nangmek che-ek tha. Lam kechepanai, alamthe kethek vikvik. Keso kelang aphansi Guwahati pon pu. Chainong dohoi kangreng ta kahai na. Jirlo phirlo ke vangpakji ke ko. Jongklok jongklak. Nopak aphang batkok batkak kether keha. Ne aring ata ingtip lap. Nangli ke ahokpet neli nangpudaklo, nangli kithi hedi nangli duk dopvikji. Nangli duk dopvikji nangli kithi. Athe rat atum ahirjuno nangli along nangklo tanglo, nangklo-etlo. Lasi diya chohang serak non nangli chethe chevung veng ko, nangli chethe chimit veng ko. Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum aphan neli sodak pen nangpinremlo. Nanglitum Karbi Anglong arat aphan cheraikom thekthe akangni arpu kopusi nanglitum kechodengdun hailo mati kori. Klem thekthek te klem nangne arpu labangso arpu pen che-o nangji pu dak kethek kere atum kechini-et kechechar-et atum nangthanlo ta arjuje kalilik kalanglang meme heng nono keklem phak dohoi ke. Ladak ke lason kali, khei aphan chinghon vik, khei aphan chinghon vik. La neli kedo apirthe adim ke chinghon vik. Labangso kachinghon ajoksi bang kengsang aso atum ke ladak ke athak arlu un-e dak ke. O lasonsi dak klemnon pu ko-an lone social media, Facebook, YouTube, Twitter pen ko-an lone kepachetak ta aphu atarlok along thapthe le thapthe, lahor ingri hipo meme langnon no akam klemlinpo, monit aphan therpo. Ihi plong dut, ihi plong plut, ihi cheserai plot. Lapu-ansi Karbi atum ke, Karbi arat atum ke kejutdunlo. Pini ta inut thi-et lilo. Khei ajoine, khei aphan kachinghon ajoine. Rat atum le kethi nangji kali ko ho. La methan langno, methan langno, methan phak la abangsi thi nang. Chari peme katu, chari peme katu Karbi Anglong apharman si karjaplo apot chari peme kanon puche chari thekthe. Lapen te hele ke-ot asong akorte lapen ingjir atum aphan sitame neli hin pen choningrilo, nanglitum khei a-sentiment, khei a-sentiment ke madu ta dopo. Nanglitum ta hele kaman che-ot ra nanglitum khei aphan pajoknon. Nanglitum along ta arpu dolo. Arpu theveklo, la non apor por han nanglitum kachingrum nangjilo. La Tuliram aphan alam karjusi ilitum kevirlo. Nanglitum sitame lason athaklo. Nanglitum dobom ahut ke kengsang aso atum ko-an lone nangphere. Non nanglitum nangsuntuklo thang aman ave apeng ave. Nanglitum risim kangtang che-ot ra kai ateng klemnon. Pavir nang la kengsang akhei aphan lapen Karbi pusitame Karbi aling aphan ke nanglitum langri. Karbi ahut tur aphan pulote Karbi aphan sitame pamep vek nangpo, lahatum aphan pamep vek nang Karbi ahut tur aphan sitame. Karbi aling kali, Karbi aphan sitame pathi nang. La Karbi Anglong arat aphan kachinek kaholo bangphu bangphi aphan hedi. Latum aphan sitame oinai nang. Rat atum kosonsi kesung kechechak nang ma latum aphan ta lason thotsi vi nang. Pini asonson korte atum kephonang, kethinang, nonghet jong kethinang, akorte ko-an one aduk keduk khei ajoine, thi sitame, longle ajoine, khei ajoine pen alanglitum thinanglo pini. Ko-ansi chesong nanglang, ko-ansi thi nanglang, ko-ansi viphik bu nanglang. Kethek kere atum lapu kalilik kalanglang keklem thap keklem phru pensi arni padamji. Neng non ne mek angden nangtheklonglok ma, a-chance nangpurilok ma. Thi te thi, reng te reng. Nangchesong tuji pu la Karbi akai aphan kelang plot. Kanghon kave a-Karbi aphan he lang masi langri korte. Lang masi langri. Non henlo apor lo lahai atum aphanta kachinek kaholo nangji. Penang an atum ke keningje khei hian, methang akhei hian me chinghon nangji, chemap siroi ne, ko-an aningkan, ningkan isi along 365 days ko-an one kemap, ko-an one kadiya. Anke ko-an aningkan, ningkan, ningkan, ningkan pen one kachesong, ko-an one kadiya. Non violence pen ingsamjin pen kachesong nangji puta chesonglo, chesonglo, chesongviklo lata. Arjuje. Aphak amen he. Labangso phak CM he. Ano masi chevarve ma diko. Komatne abang pulo. Condemn lo puta. Halaphansi nepji. Halaphansi aduk hoji. Kopi pusi neliphan nang condemn ma, kopi pusi neliphan jumime junono nangpu ma. Halaso abang chematha damde. Ne kethekthe, ne kechari rape, kechari kethekthe pusi neliphan nang condemn lo, nangpulo, nangpusitlo. Halabang matha nangji mati ko, mathasi akimi akam an klem nangji mati ko na. Pi pusi klem thekthedetlo. Heme jangre keduk kelak atum aphan aduk kanghoi. Before election ke eviction un-e, kangreng kang-u ta kehai sala phak. Non abang ke kopilo kepathe ke, non abang kopilo pathe ke. High Court along case pidet pu pai ako nangpachorailo phak men sala. Above law, we cannot cross the limit. Kangreng ta kehai. Ning changche meme, ekdom ok kevai chodet meme la-an ining kipung lo ne. Khei a-sentiment thevik. Nanglitum anghoi athak kedo atumsi hi vote hi deplot, hi deplot. Kejoi chonlo khei atum, rat atum ko-an one kesung kepo nang. Ekdom la nangte keningje kelangno ekdom kechongthu de, ekdom nangkorpet si ekdom nangchodetji pu la-an aning do. Ili kethekthe kechechardunde kan thang kalidet abang ko-an one yo. Kematha. Nangthan mati ko, khei aphan chinghon tu, o phak! Khei aphan chinghon tu pu nangthan mati ko. Khei aphan chinghon tu, chinghon tu, chinghon tu pu. Nangpiso nangso aphan nangchinghon thek, chora thek. Nangso aphan ta lapuji, karbakji. La-an akanghon thek tangdetlo mati ko. Nang ahoi kang athak kangni ke Karbi Anglong arat aphan kechariji kelang pemekaji kelahon pemekai aphansi nang serang hoi kangnilo pulo tangte chari pemekano. Khei aphan chinghon pemekano. Khei keduk kesung ahut nanglang pemekano. Khei kopima nangji nangli peplengnon. Kopi pusi nangli pepleng thekthedetlo. Kengsang silang, kengsang silang. Labangso kengsang aphan ekdom ne arjun-et pinalo ne. Nidung le nangdokok ma, nile thi tame, guli le nangro tame, nopak le nangro tame, nangliphan nangcholongvek nangji pu ansi neli kachesik do. Neli ta is asor. Neli ta is asor. Nangliphan methan ingcham nangkor, nangkor rakrak nangkor lutlut polling le nangphereverji amun kali neli ta. Neli ta khei asemen khei aphan chinghon pemeka. Khei aphan chinghon pemeka amonit neli ta. Nangli ta isi anokbe amonit lo nang ta. Nangli isi anokbe lo pulo tangte nangli nokbe akam chiklem pemeka nangji. Rat atum kevirdun nang kesung, kedo kethak, chunghur. Eviction noi thika pu kum ekdom phak men. Eviction thekthek, kepaniat thap. Penang an atum ke abe ta kachidundun lang. Karbi hian ho, Karbi hian ahem kephangno nangne detji ke pu. Kephangno ne angko pen ako alon ne kechiningri. Lo pen tokjir pen sitame pilo. Lata important an e. Through social media pen sitame pachinilo lata important an e. Aphak men ta. Non kesung pholo, kaningje ke pilo, kesung kelang aphansi nelisi ketoi. Koputong kang-u thek ne, hala methan nangcham kosonsi kang-u ma, lason thotsi ing-udun ne register phak men. Kachesong atum ke ko-an one aduk kedo. Halahai along nangli chedamdun nangji mati ko. Tuliram nangli chedamdun nangji mati ko haladak. Nekhai, nekhai, ne puriar, nekhai, ne ok, ne isi, isivet. Nanglitum klem thapri. Police nang punon. Neli khei aphan ke nelisi karjaplo, nelisi responsible lo. Lasi eviction non pu nangli plangple ma nangli, nangji ap emar phak. Sala. La police army atum patoi pakpo, kepatheng, kepa-ap. Hala abang ke klem thek. Eviction nangji pu abang ke police ave, army ave. O phak men sala. Kachesong aphan lo pute kepanep, kepather, kepatheng. Langdamlo nangli kethek sala. Lason klemri pu nangliphan nangthanpiklo, lason klemri pu nangliphan nangthanpiklo. Klemri pu bosu klemkledet nangji. Khei aphan karjap pite khei aphan klempivet non. Bang akhei si langpo ajoksi pini ke, pini ke chesung pho nangrelo. Nangli mesen asonte non ason ason phujok ploji pulo. Eviction noi teko eviction phit non. Aron re pen nangkedo akengsang akhei aphan nangli inghonri teko pu inghon hedet non. Karbi rat atum nangliphan nangpujok plot bong ke. Kopi pusi non ke nangchedam nangkoklo nangliphan? Kopi pusi nangthok nangkoklo? Kopi pusi nangpu nangkoklo ason ason alamthe? Nangli methang chematha phak men. Methan ingcham nangkor aling langle. Man ta nangpi ingtungte pinlo non ke. Aphrang ke man nangpivik nangliphan ta. Sita non nangchinidaklo. Arong ke mesen amat. Athe pathelo, ketok jin athe si hot thukdak. Lason thotlo. Nangpi nangri kechingthang ke mesenlo. Nangli ador keso keso, akror akror, akuti kuti, agari pensi kedam kevanglo. Sitame nangning kehingno dak ajok Karbi atum phukdaklo nonke. Phukdak phak. Ining kejangje, kejangje. Nangli chariji pute chari peme kanon mati ko rat aphan ithur pulote. Nangli thekthe pute apa parpu suntung puta nangliphan nangthanlo mati ko. Karbi Anglong atum ta la ke ap Aphi chidun kri atum aphan neli ekdom ning changchevik, Karbi rat atum penang an ongduk atum aphan ke. Aphi chidun ri, kehingno dak a-Karbi akeja atum aphan aphi chidun ri tikomarli. Karbi arat ahut tulo lake, pavir nangpo lason amonit aphan ke. Mo mo ta lasonsi klembompo, mo mo ta rat aphan aduk inghoibompo, lason aning kave angthin kelangno, kilu kecheng kino, anghoi thak kangni atum ke. Alamthe kedok jin tahai. Alamthe kethuvik tahai. Aning kehingno dak ajoksi ilitum kevir nanglo, ilitum anvan sitame bang aphan pinangkoklo non ke. Lason klemri deko, lason klemri, klemri non, lake AC kechari atum he, lason klemri non. Khei aphansi karchaplo, khei aphansi kangni pilote khei aphan klempi peme kanon, lamchotlo. Akaprek akam alam abang ke avelo. Eviction non pute eviction phin non. Athe aron ke emethang alongsi dotang detlo mati ko. Aron alo arkan jet pen akaprek kaprek asai la klembom pulangte lake kevir angthek kevir anvansi kechevanlo. Non ta lason thotlo. Nanglitum kechari kechokche ajoksi rat atum kesung nanglo bo. Ingsamjin pen kachesong. Ingsamjin pen ko-ansi kachesongdetpo. Subhas Chandra Bose nikon abangke jakong pensi keklem. Mahatma Gandhi ke lake ingsamri, ingsamjin penlo. Lasi ilitum ta lason nangpo. Ingsamri, ingsamjin pen tame klem nangpo. Suluk sudak pen tame non klem nangkoklo. Ako klembomlo. Klemlo melo. Klem nangpo, lason nangpo. Lapu pe pulo tangte ilitum la KAAC kachari atum ke lake hala methang ingcham kekor aphi phi kedun kri tangdetlo mati. Latum keklem thekthelo atum ke. Chongthu chokaipo. Athe theklong prong mati ko. Aning vesi. Patu vehet lang. Jirlo apor si ketoi si hadak nerihing ingtip petpet si box kologa ason kepathe. Hile jong klok klok nupak bat kok kok. Si kelangji aphan dah ho. Sala phak men kang utak hai na. Therak mane lobong pano. Akam nangklemri nanglitum. Rat aphan nangchelemri korli. Rat akesung kopima nanglitum chinitang thai aphi le nanglitum kopisi keklemkledetlo. Lahei mon tu phak ta meme pulo mati ko. Lasi nanglitum arpu pen chirijen lap non. Rat atum kopima keklemji rat atum aning kehang paklem nang. Nanglitum peklok non. Rat si kethe, neli keklem thekthe, neli ri chirung-etlo, ako resign ta resign-etlo, pini pen ke avelo, rat atum si kethe, rat atum si klempo, dampo. Nanglitum anghoi kathak kangni ya kam amatsi avelo. Non ason klem thekthe. Klem plangple pulote nanglitum anghoi athak kangni kopi alelo. Labangso question nangkarju, labangso answer nelitum aphan nangthaktha. Nanglitum aso, nangli family nangpiso, nangso thidunlot pulote nanglitum kopilo kemathaji? Khei kachesong along ke aki-ik aki-er ave. Longle jok nangji te jok nangji. Pilongri apharman alun ta dolong ma tiko, pilongri apharman pu. Ivi phik tame chipabudetji. Pilongri apharman pu. Pilongri apharman ajoksi non korte ke thinanglo. Lasi nanglitum ta klem pemeka non, pasik non eviction ji aphan. pader non, la-anchot lo, neli pen kachiningri lamthe ke dome thakme kadokave ta, kardom.